Bonjour, moi c'est Christelle, chanteuse et musicienne, habitante de Dagotière, donc guitariste et bassiste. Plus confiance en soi, parski an fet, se samem ki mo febles, se ki mo mank konfians an mwa. Me sa personalite la, mo ti anvi et enn dimoun enn pe pli konfian. Sel, non. Mo pa krwar dan extrateres, sa bann zafer la, me mo krwar osi, mo plito krwar ena enn fors divinn, ena bann die, ena lemal osi. Me nou pa tousel selman. Enn zwazo, parski mo trouv zwazo, enn zanimo ki bien, ki lib, li anvole, li ale, mo santi li bien an liberte, li kapav al lwin, li kapav apresie tou seki arive anba, depi enn oter extra. Me enn zwazo, mo panse. Be, mo ti pou dir Père Noël, kontigne fer seki li pe fer, parski mem li pa existe, me ena boukou zanfan ki krwar dan li, e li aport enn sourir lor figir, mem bann gran dimoun, mem bann zanfan sak ane. Be, li aport enn mari lazwa tou. Li kontigne fer nou krwar dan li osi. Vwala. Non, parski mo trouv li bien challenging e osi enn mari gro responsabilite. Me mo pa fatig mo latet tro. Mo prefer koumsi fer enn travay mwin stresan, enn pe pli pezib. Donk, premierman, mo ti pou aret sa bann aksidan ki ti pou, pa ti pou arete, me omwin mo kapav al sov bann dimoun parey kouma Supergirl li fer la. La fini prevwar enn bann aksidan ki ti kapav arive. Parski mari boukou dimoun, mari boukou zenn sirtou, pe mor lor larout toulezour, bann fami pe perdi so bann pros. Be, kote aksidan, mo ti pou al esey ed sa bann fason la. Tou seki ranpe, lever, koulev, tou seki ranpe, mari per net. Fer bann ti aniverser ki ena, enn maryaz, enn aniverser, me pa souvan, se Donk, bann zour ki mo kone pou ena bann zafer mari interesan dan lazourne, dizon, ena pou fer shopping, ena pou sorti, ena enn program, ena enn konser. La, se toultan motive, ale op, wey, leve avek enn sourir. Me bann zour enpe mwin, ki pena nanye, plito ayo mama, sirtou la, sa liver la.